Anda sedang batuk atau bersin? Tahukah Anda bahwa saat ini Anda berpotensi menyebarkan ribuan hingga jutaan kuman ke udara? Anda dapat mencegahnya dengan mengikuti etika batuk yang benar berikut ini. Saat Anda batuk atau bersin, selalu gunakan tisu atau sapu tangan untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam, bukan telapak tangan.